Hayi ke bethunani, uMakhwela uSamke Khwela unkosikazi wesihlanu katata uMosamseleku uye waya ku-Instagram last night wafika ke phana wafaka ask me any question. Hayi ke abantu bambuza ke imibuzo, kwaba khona babuza ba do you still want more children or so right ngulo unayo, wathi I do want more but ngiyasaba. Kwakhona ke nomnye oye wathi why are you so quiet though. Hayi ke uMakhwela waphendula esithi I've always been quiet. Those who've been following me before the show know ngiyazithulela. I post once in a while, so into yakho ngapost kokoko ayisuba yile nto ngoku eye wavela kuThando Nesithembu eye watshata notata uMosamseleku uthi okwaba ngumntu ongolo hlobo. So ke niyazi ke mos i-followers on social media ziyathanda abantu xa besithi go live kubone bathethe nabo, so wakhona othi cela uveze i-live usitshela ngomendo wakho. Wathi ke yena ke anginaso isibindi sokwenza i-live. Yo, I guess ke inoba wonqena abantu kubone, but then ke ngoku ndikhe ndabona kuhletywa somewhere wathi omnye umntu hayibo akanaso isibindi sokwenza u-live kodwa unaso isibindi soba athandane nendoda endala. Ndathi hayibo abantu. And then ke bethu noMakhwela uye wathi omnye uyayithanda i-relationship anayo kunye noMacele, wafaka le picture kunye noMacele nayabona banxibile sana bandilisekile bangamakhosikazi. Niyayazi ke uba uMacele uyamnesela nomnesela umntana uMakhwela, so wabuza ke omnye ba i-motherhood imphethe njani. Caba ke baninzi abantu bembuza loo nto leyo, wachaza ke ba a lot of you are asking me about motherhood. Kwa-motherhood kunezintsuku guys where I'm on top of this motherhood thing, kwezinye i-motherhood ingiqumbe phantsi. Some days I miss my life before having a baby and some days I'm in love with this new life of being a parent. I'm navigating through kancane. At least noko ke ubuyele emsebenzini uyaphangela, and I don't think uhlala nomntana ke full time because ndathanda umbona ekunye noMacele umntana ixesha elininzi. Kwakhona ke noye wabuza uba ngubani igama lomntanakhe, wathi ke uMakhwela nibaninzi niyangibuza lo mbuzo and ngiyafisa ukunazisa like igama lomntana, but unfortunately at the moment I can't reveal my daughter's name. Asilinde ubabakhe. So ke sana i-reveal yegama lomntana iyenziwa ngubabakhe, but I think ndakhe ndalibona wethu lichazwe ngusine ku-TikTok but ke kundalibala because lo gama liqhelekileyo. Otherwise nayazi sana besiza litsho thina sana besingazube silinde loo nto leyo. Khanikhe nitshekeni na ke uba nicinga ntoni ngale nto uMakhwela esithi yena uyafuna uba nabanye abantwana kodwa ke uyoyika ekubeni koba esazi umyeni wakhe ufuna abantwana, and ngenye yezizathu awazibekayo kumakhosikazi akhe ngokuya wayethetha yena. Uye wavala ke uMakhwela yonke loo nto leyo sisadlala kamnandi, nathi sinemibuzo besele siyifakile. Wathi eminye imibuzo guys hayi angekhe niyagagamela, angisadlali bye. Hayi kaloku Makhwela nawe uthe ask me a question, so abantu ke zi-questions abanazo. But anyways enkosi kakhulu ngothi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.